Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kunt ɣer srid akini, uɣaleɣ-d i tikkelt nniḍen bac ad d-nawi kra isallen u diɣenni, surtout ad d-nawi la revue de presse n wass-akini, akkagi srid, akka tettwalim tamdint n Tizi Uzzu, talemmast n temdint, tettwalim-d le square 1er novembre, tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, ar zdat-s yettbin-d lǧameɛ, tlemmast iwumi qqaren Ccix Arezqi Cerfawi, umbeɛd la ville, tamdint n Tizi Uzzu yetttransformi, tetttransformi complètement, ladɣa ar d asawen, u di tlemmast akini, xaṭer aṭas n lebni aqdim hudden-t, ɛawden bnan-d lbaṭimat, lbaṭimat, lbaṭimat d tiɣezfanin, d acu ɣlay, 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 ɣlay. L'immobilier ɣlay di Tizi Uzzu. Ssaɣlin-t aṭas i, lḥemdullah, rebḥen yimdanen, ttaɣen, ssalayen, c'est les enchères, ssalayen ayakini. Donc, ɣlay l'immobilier di temdint n Tizi Uzzu, xas aṭas leḥwayeǧ yettwabnun, tbennu ddewla, bennun les privés, les privés aṭas i bennun, tettewsiɛ, tettewsiɛ temdint n Tizi Uzzu, atan tettaweḍ kul lǧiha, tettali même lǧiha n Rǧawna, di Rǧawna s iman-is, ttalin-d les bâtiments annect, tbeddel, tbeddel temɛict dakini di temdint n Tizi Uzzu akked tudrin-is, akken teẓram, i tudrin diɣenni d lbaṭimat i d-yettalin, qlil win ara yebnun axxam akka kan amecṭuḥ bac ad iɛic, bennun i pour trois, quatre générations ar zdat. Xaṭer tettnerni la population, akal drus, akal n lebni drus, ladɣa di tudrin, d ayen i yettaǧǧan bennun akkit, bennun d icaṭuten, bennun d lebni ameqqran, akka wen-id-nniɣ. Donc, ass-agi d acu ara wen-id-iniɣ, tamezwarut, ad d-nesmekti kan belli iḍelli ɣef lewhi n 9 ɣir ṛbeɛ n yiḍ, yewwet-d ugeffur, yewwet-d ugeffur s waṭas, yewwet-d azal, ad s-nini 20 dqayeq ar nnefṣ n ssaɛa, yewwet ugeffur di temdint n Tizi Uzzu, akkit lǧiha-yagi nneɣ akkit, bla ccek ikemmel akken ugeffur ar idurar, ruḥ akkin ɣer Bgayet, truḥeḍ ar wanda nniḍen. Donc, yewwet ugeffur, yewwet ugeffur s waṭas, d acu kan, imi ur iṭewwel ara, imahat qlil ad d-yawi kan ciṭuḥ, ciṭuḥ lfayda, akken d-yenna winna. Azal kan bac ad d-ilint terɣla, axaṭer ageffur n ccetwa nerraṭ-it, nerraṭ-it akken teẓram di 12 yennayer, deg wass amenzu n yennayer, mačči d 12 janvier, 12 yennayer iṛumyen, neɣ ass amenzu n yennayer-nneɣ, du 12 janvier armi d ass-a, armi d iḍelli i yewwet ugeffur. C'est une sécheresse, d ayen i yewwin leǧwameɛ ẓẓullen, taẓallit n waman igenni, akken diɣenni di tudrin ffɣen ɣer wanẓar, anẓar, Ṛebbi efk-d, amek i qqaren akkenni, atan ttuɣ-t. Voilà, Ṛebbi efk-d iɣurar, voilà, waqila akkagi. Donc, voilà, yewwet ugeffur, ncallah d ayen ad d-yawi, ncallah ad d-alint terɣla, ula d nekk ad ruḥeɣ ad d-awiɣ, ḥemmleɣ ad d-kkseɣ tirɣla deg uqacuc n At Ziki, akk diɣenni di tama sennig n Buzgan d asawen, deg Muɣlawen, ruḥ akkenni ɣer tiɣilt n Lfatiḥa, ar Lqelɛa, Lqelɛa, Imuɣlawen, Lqelɛa, voilà. Sennig tudrin, anda d imekwan n tyessawt, axaṭer tireɣla ttalint-d deg umkan anda kessen lmal, lmal ameẓyan, mačči lmal abeqri, lmal ameẓyan, wi tiqeḍɛiḍin n lmal, ayennat, donc, voilà. D acu ara wen-d-iniɣ, neḍmeɛ aman akkenni diɣenni ad ɛemmren ciṭuḥ les barrages, xas drus, nnefṣ n ssaɛa, ur tewwiḍ ara nnefṣ n ssaɛa teḥbes, atan mazal llan kra isigna akka tettwalim sennig n Rǧawna, ttɛeddayen isigna, mais ulac, yeḥbes. Ula ara usemmiḍ, yeḥma lḥal ciṭuḥ, normal. Normal ɛemmu, akken qqaren tura lqum i d-yekkren. Voilà, ma d la revue de presse ass-akini, a wen-d-iniɣ kan aṭas n wawal i d-yellan ɣef temsalt n Zelfani. Oui, tamsalt n Zelfani mazal tettezzi, tezmer ad d-tawi yir awal, tezmer ad d-tawi anawal, akken qqaren, di lɛalaqat gar la fédération n Tunes akk d tin n Lezzayer. Xaṭer, il faut pas oublier belli Zelfani, c'est un cadre n Tunes. C'est un cadre, c'est normal ad tettdafaɛ. Azekka, asmi ara tiḥwiǧ Lezzayer kra ar watmaten-nneɣ Itunsiyen, ad sen-inin Itunsiyen, ruḥet ad tleɛbem tiɛquqac. Nara leḥwayeǧ akini, amek dɣa ya Ɛaǧa? Isleɣmayen-inek ur sɛan ara le diplôme akini, CAF A. Ad sen-id-tafeḍ ttawil, ad sen-txedmeḍ une dérogation. Kik yiwen d aberrani, d atmaten-nneɣ Itunsiyen, atna dakini à côté kan, d lǧiran-nneɣ, i ɣur nrezzu bac ad nesɛeddi les vacances, ad nesɛeddi annat. Imi d nutni, Zelfani, ala. Acu ɣef ala? Acu ɣef ala yakini? Est-ce que dɣa d lqanun, ma yella la dérogation txedmeḍ-tt i yiwen, ilaq ad tt-txedmeḍ i wiyiḍ, ayen ur tt-txeddmeḍ ara i wiyiḍ? La fédération tunisienne tceyyeɛ-d lkaɣeḍ pour prouver belli Zelfani yettraǧu kan ad iɛeddi, donc la CAF ur texdim ara ayen akini, l'examen akini neɣ d acu, ma akk d l'examen neɣ c'est une simple formalité. Di Lezzayer, Zetchi, Medwar akked le DTN-nni, amek i s-qqaren, ugin, nnan-ak xaṭi, nekkni ulac, ulac, ulac diplôme CAF A, ulac, ulac, ur d-igri walu. Tfuk ddunit. Est-ce que dɣa ayakini akkagi, neɣ imi diɣenni, neɣ JSK diɣenni zzher-is akkagi, imi d ayen i tt-yeɛnan la JSK, donc c'est un problème. Donc yewwi-d wawal ɣef wayakini. Donc, acu ara wen-d-iniɣ, akka ciṭuḥ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-nesɛeddi. Siwlet-d s Viber, siwlet-d s Viber, xaṭer s tilifun, ça ne m'arrange pas, hein. S Viber, siwlet-d s Viber, ma tebɣam ad d-tekkim deg srid akini. Donc, ass-akini, ad d-iniɣ kan, Journal Liberté i d-ihedṛen s waṭas ɣef temsalt akini, yuɣal-d ɣer temsalt, yuɣal-d temsalt s yiwen n l'article yestenya Mass Samir Leɛmari. Anda i d-yewwi belli, win i d-iniɣ kan le titre, l'entraîneur de la JSK ne décolère pas contre le directeur technique national. Grave accusation de Zelfani contre Ammar Chafiq. Voilà. Umbeɛd, yewwi-d akked taqsiṭ amek i teḍra, amek donc le DTN yugi walu, nnan-ak niqal i le bureau fédéral hedren bac ad as-fken la dérogation. Meɛna, d'après akka t-id-yenna Ɛmer Cafiq, yenna-k Zelfani, yenna-k certains membres du bureau fédéral ont demandé à ce que Zelfani puisse bénéficier d'une dérogation, mais le DTN Amer Chafiq, présent à la réunion, a opposé un niet catégorique. Voilà, donc, d-nini kan wi la FAF tewwi-d un texte ɣef wayakini. Tewwi-d un texte, un communiqué, anda teɣli-d ɣef le journaliste-agi, justement, acuɣef i d-yenna lḥeqq, neɣ acuɣef i d-yenna tiquranin. Ad iniɣ kan yiwet lḥaǧa diɣenni, yettxuṣṣu kra, manque de professionnalisme, yella la presse, ulac akken laq. Yiwen l'article yessenya Mass A. Iftisen, wakini n Liberté, le journal Liberté. Yekteb-d l'article-ines, hata amek i t-id, au sujet du cas de l'entraîneur des Canaries, Mellal, deux points, ouverture des guillemets, c'est une machination contre la JSK. Umbeɛd acu i d-yenna? Yenna-ak dans une déclaration à un site publié sur YouTube. Le président de la JSK s'était déjà exprimé sur le cas de Ayman Zelfani. Voilà, tura le journalisme. Le journalisme voudrait que, normalement, la déclaration qui, il pourrait la retrouver. Normalement publiée sur YouTube. YouTube, c'est vaste, c'est des millions de chaînes YouTube, c'est des millions de déclarations i ttdiffuzin. Yeɛni, ẓẓay fell-as, wakini, le manque de précision d'un journaliste, c'est pas du journalisme. Il faut que monsieur Iftisen le sache. Imara d-yini, dans un site publié sur YouTube, voilà. Tamezwarut, c'est pas un site, c'est une chaîne web, c'est une chaîne YouTube. Semma-yas akka ma tebɣiḍ. Mais, imara tt-id-iddren, normalement, tesɛa isem. Xẓer n'importe quelle chaîne web, tesɛa isem. Tesɛa isem, ilaq ad tt-id-addreḍ. Takini, effectivement, de la chaîne-nneɣ, iwumi qqaren Kabylie News Télévision, anda yefka-yaɣ-d la déclaration akini exclusive. Amek tura, Mass Iftisen, tura kečč ma d journaliste, normalement, tu dois renseigner wid yebɣan ad walin la vidéo yakini, la déclaration yakini, ilaq ad sen-tefkeḍ un élément d'information, neɣ meḥsub tugadeḍ ad txedmeḍ la publicité, mais ma yella tugadeḍ aya, ayen ara d-tawiḍ l'information ar ɣur-neɣ, il ne fallait pas ad tt-id-tawiḍ. Donc, voilà, malheureusement, akken yebɣu yili lḥal, le journalisme, il est limité. Il y a des journalistes qui sont limités. Ah, Iftisen, vous avez un carton rouge de ma part. Parce que tewwiḍ la déclaration i d-wwiɣ, wwiɣ-ak-tt-id, tzemreḍ ad tt-id-tesɛeddayeḍ seconde par seconde, u ad txedmeḍ le texte-inek, akka ad t-id-txedmeḍ, tewwiḍ-t-id akkit, pratiquement ayen i d-yenna akkit, tewwiḍ-t-id, grâce à la vidéo-nni i k-id-wwiɣ. Mais ẓẓay fell-ak ad d-tiniḍ anta la chaîne YouTube i k-id-wwiɣ. Yeɛjeb-aɣ, ma yella d journalisme i txeddmeḍ akka, nekk ur ttekkiɣ ara deg-s. Voilà, c'est la même chose i xedmen compétition. Wwin tout l'entretien, winat. Bon, après compétition, imi sen-ceyyɛeɣ un mot, ils ont fait une, amek i s-qqaren, une précision. Ils ont apporté le lendemain une précision. Mais pourquoi vous ne donnez pas l'imprécision dans votre article? Acuɣef? Nekk aql-i udreɣ-ken-id. Article signé par A. Iftisen, Mellal, deux points, c'est une machination contre la JSK. La page 19, la page sport 19 du journal Liberté. Votre information, monsieur Iftisen, elle est incomplète. Il fallait renseigner les gens bac ad ruḥen ad walin la déclaration akini, amek i tt-id-yenna effectivement Mass Crif Mellal. C'est votre devoir de le, c'est tout de la source. C'est un site publié sur YouTube. Ah, il y a tout. Dans une déclaration à un site publié sur YouTube. Axẓer tura keččini fhem. Le président de la JSK s'était déjà exprimé sur le cas de l'entraîneur Ayman Zelfani, umbeɛd yenna-d akk d acu i d-yenna. Waki d nekk i s-t-id-yesseḥman, wwiɣ-as-t-id am idan. Donc voilà d acu i d-yewwi Liberté. Wiyaḍ diɣenni, i s-qqaren compétition, yenna-yak le titre à la une, Zelfani diɣenni avec sa photo à la une, yenna-yak interdit de banc et de parole, la DTN veut achever Zelfani. Et même en club, c'est autre chose. Voilà. Yewwi-d, wwin-d ɣef wayakini, développé-d. Umbeɛd Le Buteur diɣenni, Le Buteur à la une ass-akini, officiel. La FAF ne lui délivrera pas de licence, Zelfani, que décidera maintenant Mellal? Voilà, c'est une affaire incroyable. C'est une affaire incroyable. C'est une façon, netta yenna-t-id indirectement, Mass Zelfani, c'est comme si il l'empêche de travailler, hein. Il pourrait saisir la FIFA, hein. Et umbeɛd, l'Algérie risque des problèmes, parce que la liberté de travailler, xedmen tout un système bac les joueurs ad neqqlen anda sen-yeɛǧeb. Ad ruḥen ar Marikan, ad ruḥen ar Japon, ad ruḥen ar wanda sen-yeɛǧeb ad leɛben. C'est un relève d'une organisation internationale, ilaq ad fehmen akkagi. Donc malheureusement, voilà. Donc ce qui m'a retenu l'attention, surtout, c'est tamsalt-agi n Zelfani. Neḍmeɛ ad d-uɣalen ar ṣṣwab. U neḍmeɛ win i d-ixelqen akk lmuckel-agi-nni, d netta ara ixellṣen kan, mačči d la JSK ara ixellṣen, neɣ d Zelfani. Win i d-ixelqen lmuckel-agi-nni, d netta ara iruḥen, d netta ur ikeččmen ara le banc de touche. Voilà. Neḍmeɛ diɣen les supporters de la JSK, amer d lebɣi, voilà. Au lieu de fragiliser la direction de la JSK di les choix-ines, au lieu de la fragiliser, xaṭi, d aɛiwen ad tɛiwen, parce que akken qqaren, yenna-yas a baba wten-aɣ, yenna-yas a mmi ɛeqlen-aɣ. C'est parce que tiswiɛin lhemm yekka-d d akin i Tizi Uzzu s yiman-is, yekka-d lhemm, yir lhemm, anda llan kra ḥemmlen zeɛma JSK, netta yebɣa ad ttruẓen deg-s. Voilà. Yewwi-d un entraîneur yelha, Zelfani yelha, c'est un très bon entraîneur, balak tɣelṭ. Nekkini nniɣ-as, il y a plusieurs façons de le qualifier finalement, hein. Nniɣ-as amer ur ifut ara le mercato, il aurait dû, amer neẓra akkit ad d-iɣer wayakini, ma ad as-nini i Crif Mellal, ad t-id-yungaji comme joueur meẓẓi, tamezwarut meẓẓi, tis snat, jouer comme joueur, d acu, comme remplaçant. Ha, u xlaṣ, wa ad ikemmel lxedma-s. Puisque le compatriote-ines, netta, il peut être qualifié comme entraîneur, xlaṣ, l'affaire est close. Nekkni neẓra wi d l'entraîneur, neẓra ad ayennat. Voilà, yezmer ad yexdem comme joueur, pourquoi pas. Yumayna kan i d-nnan, il y a un gardien de but, lǧiha n Mɛesker, waqila, il a quelque chose comme 51 ans, waqila. 51 ans, il est engagé, hein, il est engagé, u ileɛɛeb, u normal, ad t-iɛin Rebbi. Acu ɣef ara tuɣem, puisqu'il lɛeb bien. Il lɛeb bien, il répond aux normes, xlaṣ. Qu'est-ce qui empêche Zelfani d'être engagé comme joueur? Ur ẓriɣ ara ma yella wamek tura akkagi ad kksen yiwen la licence ad t-rren d netta, u ad iruḥ ad yexdem, ur yeḥwaǧ ara ad yesraju. Donc, tagi, c'est une des solutions. Mais nekkini ttmenniɣ la JSK ad teṭṭef Zelfani u ad yeqqim, mačči kan aseggas, mačči 3 snin neɣ acḥal yestenya, ad yeqqim 10 snin. Ad yessali l'équipe-akini akken i tlaq. Ad yissin akk les joueurs, ad sen-setɛellem taqbaylit, u ad ihedder taqbaylit. Voilà d acu i ttmenniɣ. Nekk iɛǧeb-iyi l'entraîneur-akini, parce que ẓriɣ amer ad yeṭṭef mliḥ l'équipe, c'est un jeune, Il est vraiment motivé. Il est motivé. Il est motivé. Yesɛa lɛeqliya diɣenni, yesɛa lɛeqliya-nneɣ. Twalam amek i d-yerra la conférence de presse, les questions qui lui sont posées, ulac ayennat, ulac akellex. D ayen i iqellqen cwiya au niveau fédéral, la FAF tessufeɣ-d un communiqué akken teẓram, tewwet-d deg-s. Acu ɣef i d-yenna akka? Ilaq ad t-rekḍen, yerna ad yessusem, netta xaṭi. D tinna, ad nerreẓ wala neknu, voilà, i d-yewwḍen. Voilà, d waki bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Tettwalim-d, aql-aɣ srid di Tizi Uzzu, tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad fetḥeɣ micro ouvert. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, siwlet-d, ad neqqim ciṭuḥ akka yid-wen. Wi bɣan ad d-isiwel, aql-aken 66 yid-wen, Allah ibarek, tanemmirt-nwen. Surfet-iyi kan, ur xdimeɣ ara ussan-akini le direct-nni du soir à 21 heures à cause de certains problèmes. Ur wjideɣ ara. Donc, c'est à cause de ça. Voilà, anwa i d-yessawalen? Azul. Allô? Azul, lɛeslama. Bonjour, monsieur Dda Muḥend, amek i tettiliḍ? Wallah, ça va, lḥemdullah, anwa i d-yessawalen? Ça va, c'est Meddan Salim, de Bourouba. Ah ben, lɛeslama-k, ça va, vous allez bien? Amek i tettiliḍ, Muḥend, labas? Wallah, ça va, lḥemdullah, i kečči? Lḥemdullah, wallah, je vous ai appelé plusieurs fois, ur k-id-ṭṭifeɣ ara. Ah, dayen, Allah ɣaleb. Ah, voilà. Ẓriɣ, je vous entends cwiya, il y a des coupures. Oui, oui, non, xaṭi, c'est bon, normalement. Non, nekk ɣur-i, si, il y a un peu quelques coupures, des fois, akka. Ah, oui, hein, ur ẓriɣ ara belli il y a des coupures, ur ẓriɣ ara ma sɣur-i, neɣ sɣur-wen, ur ẓriɣ ara. Non, le chat en direct, wacu i d-yessignaler belli il y a un problème. Il y a des coupures. Mais maɛlic, on va essayer de... Ça va, Dda Muḥend? Ça va. Ad sen-iniɣ i wid i d-ittabaɛen, il y a waḥed 61 actuellement. Ad sen-iniɣ ma sellen di ṣṣut mliḥ neɣ xaṭi. Est-ce que vous avez le son? Yettuɣal-d, yettruḥu si Arajid, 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 aql-aɣ en discussion avec wid i d-isellen. Bɣiɣ ad iyi-d-ketben di le chat en direct, mais voilà, atan Naṣer Ikruberkan, ameddakel-nneɣ i Luxembourg, yenna-d 5 sur 5. Alors, hḍer d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ. Très bien, très bien. Voilà, sawleɣ-d suite aux événements qui se sont accélérés. Oui. C'est toujours dans le même sens. Ilaq les supporters ad fehmen belli la défaite du 20 août, c'est pas un drame. Ouais. Parce que nexser tout d'abord avec le premier du championnat. Oui. Tis snat, on n'est pas classé dernier. Akken yiwen ad yagad meḥsub. On est quand même, je crois, classé quatrième. Et avec quand même 10 matchs de mazal. Oui. Inchallah, la situation va se redresser. Oui. D acu ad nexdem? Ad nappeler les supporters akken ad sen-nini, yeɛni, au lieu les polémiques-agi, acimi ur nxeddem ara afus deg ufus? Oui. Akken à partir de l'année prochaine, la JSK va revenir en force sur la scène footballistique. Absolument, d awal lɛali. Xaṭer tura, yeɛni, bnadem ma iwali, banen les manques de l'équipe. Absolument. Il y a waḥed trois, neɣ ma trois, quatre postes à renforcer. Oui. Autrement, c'est une très belle équipe. Oui, oui, absolument. Xaṭer ma twalaḍ a monsieur Dda Muḥend, les buts i d-yusan contre le CRB, oui, oui, usan-d akk du côté de l'axe. Absolument. Nesɛa l'axe cwiya, l'axe central cwiya, il y a des défaillances. Absolument. Et teẓriḍ monsieur Dumas, yeqqim une année à la JSK, donc il connaît le problème. Oui, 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 oui. Donc, à part l'axe avec un chasseur de but et un vrai meneur de jeu, je crois que la JSK aura son mot à dire à partir de la prochaine année, inchallah. Inchallah, inchallah. Mais les supporters qui yeffeɣ leɛqel, je les comprends, ẓriɣ belli ḥemmlen le club. Oui. Ẓriɣ c'est par amour au club i xeddmen akka, mais d acu, il y a des limites à tout. Il faut dans le cadre respectueux. Ouais. Même wid i d-yessawalen, ma d-ssawalen, il faut pas xedmen les polémiques. Absolument. Mais ẓriɣ belli ḥemmlen le club. Je ne doute pas. Absolument. D awal lɛali. Voilà, monsieur Dda Muḥend, nekkini, ça me fait toujours plaisir. Eh ben, tanemmirt-ik a Salim. Tanemmirt-ik. Voilà, au plaisir a Dda Muḥend. Qqim di lehna. Ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik. Allez, au revoir, Dda Muḥend. Aya, ala. Tanemmirt i Salim, donc, i d-issawlen di Lezzayer, Burebba. Siniɣ tanemmirt-ik i wawal i d-tewwiḍ. Xedmeɣ-awen-id une vidéo anda wen-nniɣ, awen-d-issawalen. Azul, oui, lɛeslama. A Dda Muḥend. Lɛeslama, aniwa? Ssawaleɣ, leɛsab 99. Ah, deg yiḍ ur d-tessawal ara s tilifun. Oui, oui, anwa kečči? Kečč d Dda Ɛziz. Anwa? Eh ben, lɛeslama-k, ça va? Ah, akka ḥemmleɣ-k, ilaq ad terbeḥ. Ah ben, ticki zemreɣ, ticki ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara. Ilaq ad d-gren lmatch ɣef 3 ass lexmis. Ɣef 4, ɣef 4 ara t-xedmen, ass lexmis. Tilivizyu. Wala ma ẓriɣ, mazal ur d-iban ara. Ɣef 4. Amala a Dda Muḥend, bye bye. Tanemmirt-ik, merci. Aya, beslama. Tanemmirt, yessawel-d, yewwi-d ṛṛay-is, yesteqsa-d. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim, ma qqimet akka arma d 11:30 yid-wen. Arma d 11:30, mbeɛd ad ken-ɛerḍeɣ ɣer lfaḍur. Ar ifaḍur. Voilà. Voilà. Donc, akkagi, aql-aɣ srid. Ma tebɣam ad d-tawim. Ad d-iniɣ kan, nger-d tiɣri yiwet la vidéo, nenna-yawen, amer d lebɣi, il faut exprimer la solidarité, winat. Allô? Allô? Azul, lɛeslama, aniwa? D Yusef, si Lpari. Yusef, lɛeslama-k a Yusef, ça va? Ça va, Dda Muḥ, kečč ça va? Wellah, ça va, aql-aɣ, lḥemdullah. Neḥmed Rebbi, ad t-neckeṛ, essentiel tella ṣṣeḥḥa. Ça va, globalement, ça va, aql-aɣ, lḥemdullah, s ddwawi kan akk. L'essentiel. Lḥemdullah. Voilà. Hadi hiya. Lḥemdullah, lḥemdullah, llant ddwawi. Ah, bien sûr, tura tella la science. Voilà. Ah, bien sûr, tura tella la science. Bien sûr. Ah, voilà. Akka, tella la science, rah développée, ddeɛwa développée. Bien sûr. Ah, akka, tella la, ddeɛwa tella la. Absolument. Amek? Aql-i a Dda Muḥ, aql-i ntabaɛ acu d-tettawiḍ akk ɣef JSK. Oui. Ayen akk i yeḍran akk ussan-agi, de toute façon, nekkni, aql-i toujours fier n JSK. Oui, oui, oui. Les supporters, aql-aɣ yeffeɣ leɛqel parce que le podium, toujours jouable, aql-aɣ quatrième, troisième, c'est kif kif, la différence, les points, mačči aṭas. Oui. Ama. Absolument. Safi, aql-aɣ fier n JSK, parce que le podium, c'est jouable. Yezmer classer deuxième, yezmer classer troisième, ur teẓriḍ, championnat n Lezzayer, kullec yeḍra-d deg-s. Oui, oui. Nekkni, ana ɛassa JSK, u soutenir au fond, anǧa direction texdem. Oui. U la fin d'année, inchallah, ad nklassi entre premier, trois, ad nklassi, parce que nesɛa l'équipe. Oui, oui. D ṣṣeḥ, inchallah. Inchallah, amkan wis sin neɣ tlata ad yili nneɣ. Ma ulac akk ya. Ad yili, inchallah. Ma d ccɣel-agi-nni n zzlef-nni. L'entraîneur-agi n JSK, inchallah, ad d-taf la solution, atan yeqqar-ak, normalement, yeqqar-ak, c'est un entraîneur étranger, tella la liberté de travail, la leḥwayeǧ i d-ikecmen, normalement, facilite choses, mais vraiment, toujours, ma yella lḥaǧa, la JSK, toujours, il y a des complications, il y a point d'interrogation. Non, tura, il y a un problème. Est-ce que Lezzayer tessikid la FIFA? La FIFA, c'est un règlement général meɛruf i ddunit merra. Est-ce que Lezzayer, la FAF, tesɛa le droit ad tesnulfu leqwanen akken s-yeɛǧeb nettat? C'est ça le problème. Parce que ma yella tefka une dérogation i les entraîneurs-ines, Donc, c'est, amek i s-qqaren, am ticki tfavoriziḍ-ten par rapport à les entraîneurs étrangers. Wakini ur tqebbel ara la FIFA. Ad icetki Zelfani, ad icetki Zelfani, ad tesxelleṣ ɣlayet la FAF. Voilà. Non pas le droit ad tbeddleḍ lqanun en fonction n wayen k-iɛeǧben keččini. Ça veut dire, tu empêches, wakini l'entraîneur akini, il a le droit de travailler en Algérie. C'est reconnu au niveau de la FIFA. Keččini ad s-tiniḍ ala, ay axaṭer, voilà, ilaq ad d-tawiḍ diplôme CFA A, akka s-qqaren. Mais netta yefka-d les explications nécessaires, acuɣef il était en préparation bac ad t-id-yawi, malheureusement, depuis 2017, yeḥbes wayakini. Umbeɛd, amek kečč les entraîneurs-inek, ad sen-tefkeḍ une dérogation, c'est-à-dire ad tɛefseḍ ɣef lqanun, lqanun n la CAF, parce que d lqanun n la CAF, mačči d lqanun n Lezzayer. Amek ad s-tefkeḍ une dérogation? Ad tɛefseḍ ɣef lqanun n la CAF, un étranger ad tawiḍ. C'est un grand problème. Voilà. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ a Dda Muḥ, d ṣṣeḥ, normalement. Normalement, llant les lois sufella, ad tqeḍ les lois, ad appliquer akk les lois akken llant les lois, mačči kečč ara d-yextarɛen, ad d-tesnulfuḍ des nouvelles lois akken i k-yeɛǧeb. Normalement, xaṭi. Eh, non, tura llant les lois. Llant les lois mondiales, ad tedduḍ yid-sent, les lois mondiales, mačči akken i k-yeɛǧeb kečči ad d-créiḍ des autres lois. Oui, voilà. Voilà, normalement, c'est comme ça. Après, akken. Wa, l'entraîneur n tmurt, i as-tefkeḍ une délégation ad yentraîner normal. Ouais, xaṭi. Étranger, xaṭi. C'est pas juste. C'est pas juste. Bien sûr que c'est pas juste. Le problème, tura akkagi, puisqu'ils ont reconnu fkan les dérogations, ugin-tt i Zelfani, c'est une grave décision. Sakini tura la FIFA, si elle se saisit de l'affaire, elle va condamner la FAF. Ulac lhedra. Bien sûr. Ad tt-condamner, ad s-tini xedem dérogation, vous n'avez pas le droit. Il y a une ligne de conduite, il faut la respecter pour tout le monde. Voilà. Voilà, tagi tura, kul ncallah ad ffɣent, ma ad yili solution. Muyac, akken, alukan ad ten-iṭakki, Zelfani ad ten-iṭakki, awa, ad xellṣen cira. Kkes aɣbel belli ad ten-yaṭaki. C'est sûr ad ten-yaṭaki, ama ad iruḥ, la ad ten-yaṭaki. Tura ma ufan-d kan akka une solution, il tient à ce que l'entraîneur n la JSK ad d-afen des solutions, des palliatifs d lɛali, ulac netta, kini arbaɛ, parce que il faut pas oublier, il a quitté un club i la Jordanie. Iruḥ bac ad yexdem dakini. Voilà. Ben voilà. Il était en fonction, hein, ixeddem u kullec. Ẓriɣ, ixeddem i Soudan, ixeddem deg winat, ixeddem normal. Après, le problème qui se pose dagi tura, amek les lois, llant les lois sur tout le monde, llant les lois mondiales, yettappliquin, amek, yiwen ad s-tefkeḍ une délégation normale ad yentraîner yiwen, safi ma tesɛa llant les lois-agi mondiales, safi d'un côté tɛefseḍ les lois-agi. Voilà, c'est ça, d waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Et bien sûr, safi ma llant les lois ad d-iqqar, u yeqqar ad tefkeḍ la délégation i telle personne, i telle personne, alors que kečč txedmeḍ une différence, tefkiḍ-tt i la personne-agi, la personne ur s-tefkiḍ ara. Il y a un suivi, soit ki taki en justice, neɣ ki taki à la FAF, neɣ anda ki taki, tu vas payer cher, hein. Bien sûr, bien sûr. Tura d takini. Ad ifk Rebbi leṣlaḥ. Tanemmirt-ik. Ad ifk Rebbi ṣṣwab, inchallah. Tanemmirt. Rebbi. Aya, beslama. Beslama. Aya, ɛla xir. Ad nernu akka 10 dqayeq yid-wen, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ. Ad d-iniɣ kan ass-akini, ɛla ḥsab ṛṛadyu n Tizi Uzzu, wid yettekkin i lprogram-nni, Ɛadel 2013. Azul a Naṣer, ɛeslama-k. Axir a Dda Muḥ, azul akk fell-awen. Azul, ɛeslama. Lɣaci d-islan. Ɛeslama-k. Ass-agi-inek ẓriɣ ara studio. Ad teffeɣ lḥaǧa, ad neffeɣ lḥaǧa, ad tekcem lḥaǧa. Ad neffeɣ lḥaǧa, ad tekcem lḥaǧa. Kan bɣiɣ kan ad fkeɣ mon avis ɣef Zelfani, ɣef Aymen Zelfani, a Dda Muḥ. Nekkini, ayen i ttwaliɣ i championnat n Lezzayer, Yeɛni, il vaut mieux ur d-ihedder ara a Dda Muḥ, ay axir. Yeɛni, je préfère ur d-ihedder ara, ay axir. Anwa d-ihedder? Parce que nekkni dagi, ara ɣ-ččar, Zelfani. Yeɛni, dorénavant, il faut, je pense, il vaut mieux, llan widak ara yestkelfen bac tagi, ad ten-yeǧǧ, netta ixeddem ara les déclarations à la presse, belli comme quoi bɣan ad s-xedmen akka, neɣ ad t-ɛekkiren, neɣ, il vaut mieux, netta, il va s'en occuper. Pour l'instant, les joueurs-ines, ad yessayi amek ara ten-iprotéger, amek ara yexdem yid-sen, parce que nekkni dagi ara ɣ-ttarjun akk deg uviraj a Dda Muḥ. Ara ɣ-ttarjun akk deg uviraj. Alors, yeɛni, les déclarations-agi, nekkini ayen i ttwaliɣ, yeɛni, d iɛekkiren kan ad rnun i la JSK, diɣen ad skecmen le club dans un tunnel, diɣen ur teffeɣ ara deg-s. Tura ma yella lqanun-agi-inek. Nekkini tura, yeɛni, au niveau leqwanen-agi-inek, i zemreɣ ara ad hedreɣ mliḥ, mliḥ, llan widak i yessnen xir-iw. Nekkini ayen i ssneɣ, il vaut mieux. Ma yella tura yella yesɛa ddṛwa. Ad t-yawi bla mzeyya, bla mzeyya-nsen. Tura ma yella yesɛa ara Dda Muḥ, il faut qu'on trouve une solution a Dda Muḥ. Il faut qu'on trouve une solution. La JSK, on va pas ad teqqim otage, ur tesɛa l'entraîneur, ur tesɛa ara l'entraîneur. Le problème, a Naṣer, le problème, a Naṣer, le problème. Le problème, c'est que d'autres n'ont pas le droit. Akka, ur sɛan ara le diplôme CFA neɣ CAF, CAF A, ur t-sɛan ara, mais xedmen-asen des dérogations. Ayen i d-qqaren a Dda Muḥ, troisième degré-nni d ṣṣeḥ pour les entraîneurs algériens. Eh, mais acuf, comment tu vas favoriser les entraîneurs algériens? Wiyaḍ mačči d leɛbad, neɣ d acu? Tura ayen i d-teqqareḍ a Dda Muḥ d ṣṣeḥ. Tura ma nuɣal ar ṣṣwab akked lmeɛqul, d ṣṣeḥ. Nekkini, pour moi, ça, c'est une discrimination. D lɛunṣuriyat-agi-inek. Bien sûr, yeɛni, c'est amek, mmi-s tmurt-ik, ad s-tefkeḍ, ma yella lǧar-nneɣ i s-tettakeḍ ara. Normalement, lukan yefka Rebbi, nekkni aql-aɣ le Grand Maghreb, ur qqareɣ ara le D lɛib, d lɛib. Anɛam? D lɛib, d lɛib ad teḍru takini. C'est un cadre tunisien, c'est un cadre tunisien. Justement. Tu vas l'humilier akkenni de cette manière, c'est pas concevable. Ayen i d-teqqareḍ a Dda Muḥ d ṣṣeḥ, d ṣṣwab. Mi nniɣ-ak-id, yeɛni, normalement, nekkni aql-aɣ le Grand Maghreb, normalement, les entraîneurs akked les joueurs ttuɣalen ara des joueurs étrangers. Ara tettwaliḍ di Tunes, les joueurs n Lezzayer, anad akk ttruḥun akk ar dinna, akk ar dinna. Absolument. Fehmeḍ? Alors, ce qui fait, normalement, ad llin tiwwura les joueurs, ad llin tiwwura les entraîneurs, ad sen-xedmen la même loi am l'entraîneur algérien, neɣ tunisien, neɣ marocain, neɣ libyen, il faut qu'ad ilin kif kif. Tura, lukan ad d-tiniḍ ad d-tawiḍ zeɛma en Europe, ad d-iniɣ d ṣṣeḥ, parce que il faut que, ma ad d-yas ar dagi, il faut qu'ad d-yawi des grands diplômes, wakken ad s-tenfeɛ yis. Mačči wakken ad d-yas, i wakken ad yawi iṣurdiyen, ad iruḥ. Ameɛna, nekkni ara tettwaliḍ, ana si zik qqareɣ-ak-id championnat nneɣ amek ileḥḥu, leqwanen nneɣ amek ileḥḥun, il faut que tura, avec le changement-agi, il faut qu'ad changin a Dda Muḥ. Il y a beaucoup de changements, il faut que, au niveau du sport, au niveau des jeunes, il faut qu'ad beddlen. D lmuḥal tamurt ad teqqim akken-nni, ad tettnemḍa i sport-agi-inek, neɣ ad ɣ-sbehdilen, netta d iberraniyen, ad ttaḍsan fell-aneɣ belli la fédération txeddem akka neɣ akka. Tura, ameɛna anwa i tt-yuɣen a Dda Muḥ? La JSK anwa i tt-yuɣen? Kima d-heddreɣ, yeɛni, toujours comme un supporter de la JSK, il faut que la direction, il faut qu'il trouve des solutions plus vite possible. Aseggas-agi-inek ad d-nini, maɛlic, nekkini pour l'instant kkseɣ akk le podium uqerruy-iw. Yeɛni, ɛla kulli ḥal, mazal l'espoir, ad d-iniɣ, mazal l'espoir, mais pour moi, aql-i kkseɣ-t. Ayɣer? Avec les problèmes akk i nesɛedda. Aql-aɣ, yeɛni, mazal-aɣ, yeɛni, nettazzal ɣef le podium, déjà pas mal a Dda Muḥ. Aql-aɣ nelha, ya ḥesra lukan un autre club a Dda Muḥ. Wallahi lɛaḍim, atan yelɛeb ɣef la relégation. Ma akken i tleɛɛeb. Ma akken i tleɛɛeb si Milaḥa, et cetera. Lḥemdullah, la JSK, ṭṭfen-tt yergazen, ara xeddmen, ara ttxelliṣen, ara xeddmen ayen i zemren. Peut-être xuṣṣen ciṭuḥ i leqwanen, ur ssinen ara, yeɛni, les combines n tmurt, amek i leḥḥun, amek i xeddmen. Parce que mi ara twaliḍ a Dda Muḥ, leɛnaya-k tura, mi ara heddren, il faut appliquer les lois. Oui. Ad teẓriḍ, ara twaliḍ belli xeddmen deux poids, deux mesures. Voilà. Ad fkeɣ un exemple. Un exemple, Lmuludya. Azouni, il n'a pas résilié son contrat. Amek i s-qqaren, l'entraîneur-agi, ttuɣ isem-is, iruḥ-iyi, l'entraîneur-agi ajdid, fkan-as une licence pour trois matchs. Ouais. Ayɣer? Normalement, ur yettak ara. Bien sûr. L'entraîneur Kazoni, il a pas résilié son contrat, ula d netta, il faut appliquer la loi. Nutni xedmen-as une exception. Ayɣer les exceptions pour quelques-uns et pour quelques-uns non? Ouais. Dagi, diɣen tettwaliḍ belli tella ciṭuḥ tamuḥqranit, iḥeqren. Absolument, absolument. Ḥeqren-ten ciṭuḥ. D awal lɛali. La JSK ad truḥ kan s leɛqel, il faut pas, yeɛni, surtout, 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 ad d-iniɣ lḥaǧa, yeɛni, uqbel ad teḍru, je demande à Chérif Mellal, il faut pas se précipiter, il faut pas faire des déclarations, il faut, tant que yuɣal-d Monsieur Iboud, il faut que ad temcawarem, ad teẓrem amek ara txedmem, mais dans le silence, dans le silence, dans le silence. Absolument. Aql-aɣ zdat-nwen, ad ɣ-id-tafem zdat, ar deffir, ad ɣ-id-tafem ar deffir, i tlemmast, ad ɣ-id-tafem i tlemmast-nwen. Yeɛni, nekni nebɣa, ncallah, ad neffeɣ. Ameɛna tura, il faut que tura, ma yella, Allah ɣaleb, yeɛni, ara ɣ-id-xedmen iɛekkiren ɣef Zelfani, il faut, a Dda Muḥ, il faut passer au plan B. La JSK d tamezwarut. Mačči tura, nekni, l'entraîneur-agi, ulaḥ d acu nesɛa yid-s. Nebɣa nekni ad yeqqim yid-neɣ, parce que c'est un jeune, yezmer ad d-yefk leḥrara-nni i les jeunes-nneɣ, yezmer, yeɛni, ad ten-yefhem. Ama yexdem Ǧamal Belmadi, netta d joueur l'équipe nationale. Absolument. L'équipe nationale, nniqal tella d lxurda, a Dda Muḥ. Yusa-d un jeune, wwin-d les entraîneurs imɣaren, wwin-d zeɛma l'expérience, wwin-d, ameɛna gguman ad tebḍan une équipe. Yusa-d Ǧamal Belmadi, avec les jeunes-agi, il a distribué les cartes, iwala, yefka-yasen akk la chance-nsen. Ma twalaḍ Belaïli, il était suspendu 4 ans. Yuɣal yefka-yas la carte-ines, yuɣal le meilleur joueur i la Coupe d'Afrique. Absolument. Alors, nekkini bɣiɣ diɣen Zelfani-agi comme un jeune, diɣen yesɛa leḥrara-nni, Absolument. Wakken ad nerbeḥ. Ncallah, ncallah, ncallah. Ini-d kan a Naṣer, a Naṣer, bɣiɣ kan ad k-steqsiɣ. Truḥ-iyi-d l'idée, nniɣ-as acuɣef, pourquoi, nniɣ-as ma yella tḍewwel temsalt-akini, la qualification-ines, est-ce que netta il peut être qualifié comme joueur? Par exemple, le prochain mercato, ad t-id-awin comme joueur. Est-ce que c'est possible? Ayen i d-teqqareḍ, normalement, peut-être zemren ad xedmen, mais wagi c'est du bricolage, tagi d la JSK. C'est pas du bricolage. Ma yella netta tura, parce que la CAF suspendu la délivrance des licences-akini, amek i s-qqaren, CAF A. Donc, ma yella ur ɛawden ara, ils l'ont réactivé. Amek ad tqebleḍ, amek i teḍra tmeḥqranit zdat-k, kečči ad teǧǧeḍ sans rien faire? Pourquoi ne pas le qualifier comme joueur, d yiwen joueur, d un joueur, un joueur, il est là remplaçant pendant tous les matchs, yezmer même ad yekcem ad yelɛeb. Pourquoi pas? Acu ara k-iniɣ a Dda Muḥ, nekkini, yeɛni, kul yiwen amek i yettwali, nekkini, pour moi, c'est du bricolage akka. Nekkini, il faut que tagi d la JSK, tura, Aymen Zelfani-agi, tura ma yella, il y a moyen, wakken ad s-id-fken sa licence, Allah ibarek. Ma yella tura, yeɛni, wakken ad nelḥu izekkaṛ-nni, ad nettḥewwis les failles sya u sya, nekkini, je pense, tagi d la JSK, il faut qu'ad s-nefk aqadum, yeɛni, ur ikeččem ara deg uɛekkir nniḍen, nettwali ara lɣaci nniḍen. Nekkni la JSK, il faut que d nekkni ara ad nwali le projet-nneɣ. Tura ma yella ad nekcem, yeɛni, étape, akken neqqar nekkni Alger, taɣennant-nni, keččini tebɣiḍ ad tkellxeḍ, tura ad tkellxeḍ, non, tagi d la JSK, il faut ad telḥu bien droit, bien structuré, lḥedd, yeɛni, les failles-agi, zeɛma, il faut que ad t-nqualifier comme un supporter, comme un joueur, comme un... Nekkini akka i ttwaliɣ. Tesɛa lḥeqq, tesɛa lḥeqq, mais nekkini ttwaliɣ akken nniḍen, ttwaliɣ akken nniḍen, parce que c'est dans l'adversité i rebbḥen yimdanen. Ma ticki ara d-tafeḍ kan aɛekkiṛ, ad tebruḍ i imeẓẓuɣen-ik, ad tewteḍ, ad tɛeddiḍ. Dinna, tu resteras toujours dans le moule d'un système qui empêche d'évoluer. Mais yella, mais ticki i tella l'adversité, teẓriḍ d lḥeqq-ik, teẓriḍ wiyaḍ fkan-asen les licences. Teẓriḍ, tu as les compétences pour ça. C'est une question de réglementation, finalement. C'est une réglementation interne n Lezzayer. Mačči une réglementation, imi fkan les dérogations akkin. Puisque teǧǧiḍ un certain nombre d'entraîneurs algériens, teǧǧiḍ-ten ad xedmen, xas ur sɛan ara la licence CAF A. Et donc, tesnulfaḍ-d une réglementation propre à toi pour les favoriser au détriment des entraîneurs étrangers, surtout voisins. C'est pas normal. Donc, dinna, ma tebriḍ imeẓẓuɣen-ik, am tqebleḍ lbaṭel. Nekkni d acu ara d-yessehdaren akka, nwala-t am ticki qqaren d lmunkar. Nwala zdat-neɣ lmunkar, ilaq ad t-nbeddel. Ilaq ad t-nbeddel. Il faut soutenir Zelfani-agi, le temps ad d-iprouvi les qualités-ines sur le banc. Mbeɛd, ma ur yeṣliḥ ara, ruḥ ad truḥ. Mais en attendant, il faut lui donner sa chance parce que nekki icba-yi-d Rebbi, c'est un flair, c'est un grand entraîneur. Il est jeune, il est capable de faire pas mal de choses i la JSK, surtout ma iɛeṭṭel yeqqim. Yernu cfu-yas ma tessaweḍ la JSK i le maintien, cfu-yas, ncallah, ma s-akka ad nehder fell-as. Voilà. Ayen i d-teqqareḍ a Dda Muḥ d ṣṣeḥ, ameɛna tura ma yella, nniɣ-ak-id, ɛad uɣaleɣ ɣer wawal-iw, tura ma yella, yella ttawil ad xedmen la réunion la direction, yella ttawil i wakken ad qualifier. Ma yella ulaḥ ttawil, il faut que Dda Muḥ, il faut qu'on passe à l'étape suivante. D acu-tt-agi nekk? D acu-tt l'étape suivante? D acu-tt l'étape suivante i tettwaliḍ kečči? L'étape suivante, a Dda Muḥ, il faut que ad as-tinin, Allah ɣaleb, ara twaliḍ, yeɛni tura, la JSK, a Dda Muḥ, mačči c'est une équipe mecṭuḥet. As-tinin ad twaliḍ, xeddmen-aɣ-id iɛekkuren, entre parenthèses, a Dda Muḥ, yeɛni mi ara waliɣ, wallahi lɛaḍim, yeɛni 99,99%, iɛekkuren-agi xeddmen-ten min la direction, i d-jebdeɣ ara isem X neɣ Y, i xeddmen. Ad walin ma yella ad yeṭṭerḍeq neɣ ad yebbeɛzeq. Mi lḥemdullah, atan yeṭṭef iman-is, il est sage, inchallah ad ikemmel akkagi, ad ikemmel akkagi. Mačči yeɛni, akken qqar, arahu xayef neɣ. Mais non, atan yugad ɣef la JSK, il va pas dérailler les supporters. Anɛam? Oui, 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 kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Tamam. Ɣileɣ yella wacu d-tenniḍ. Non, non. Atan, lḥemdullah, yeṭṭef iman-is, yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa, on lui tire le chapeau, ad yeqqim akka, atan yella yuɣal d Ɛibud. Nesɛa un homme de chasse daxel. Absolument. Absolument. Sanwi i d-yessawalen, Naṣer? Sanwi i d-yessawalen, Naṣer? Donc, voilà, tura ɛla kulli ḥal, ad nuɣal takkit tameddit akini n direct, ad d-nawi ɣef la JSK, ad d-nini kan, la JSK tuɣal ɣer, amek i s-qqaren, tuɣal ɣer les entraînements. Donc, qqlen les entraînements-ines, voilà. Naṣer waqila iruḥ, neɣ xaṭi, il est mis en attente. Ẓriɣ acuɣef. Bon, ad nɛeddi ar wiyiḍ, Naṣer. Ma yella wara d-yawin akka awal, anda mi Muḥend Akli, ma neɣ neḥbes kan dakini, xaṭer, voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad nuɣal tameddit. Muḥend Akli d-issawalen. Azul a Muḥend Akli, lɛeslama. Ma tecfa ussan-agi, toujours smeḥsiseɣ i tedwilin-ik. Wallah, ba lɛeslama-k, ça va? Ma tecfa, ɣer aql-i, maɛlic ad tekseɣ. Voilà. Maɛlic ad tekseɣ. Hada hiya. Amek? Mačči bɣiɣ ad d-iniɣ, akken sawleɣ-ak-id bac ad k-ɛerḍeɣ ɣer lfaḍur. Ah ba ṣaḥa, merci. Anda telliḍ ɛni? Yebɛed ciṭuḥ. Yebɛed, dinna rrif. Lpari, tesɛiḍ visa permanent, neɣ tzemreḍ ad tḥewwseḍ Lpari? Ncallah, ncallah, pourquoi pas. Ad nawiɣ tura, ad ɛeddiɣ ɣer, Ad ɛeddiɣ ɣer unnar n tmesrifgin dakini. Sɛiɣ yiwet l'avion, sɛiɣ yiwet l'avion, un jet privé, ad nruḥeɣ akka, rju-yi ǧwaḥet lweḥda. Akka. Non, par exemple, tzemreḍ ad truḥeḍ akka gerrez ciṭuḥ, ncallah. Ncallah, ncallah, Muḥend Akli. Tanemmirt-ik, merci. Ad nɛawed akk le sujet, ad nɛawed akk le sujet, le sport, ad nɛawed le sujet. Ad ass-nniḍen, ncallah, ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Bac akka i k-id-ssawleɣ, ncallah, ncallah, ad truḥeḍ avec plaisir, yeɛni nekkni mačči ad iruḥ yiwen, ad s-nini ruḥ-d, umbeɛd après, ad t-nwali ad nerwel. Jamais. Tanemmirt-ik, ad k-iɛuzz Rebbi, u ad k-ibarek Rebbi. Ina Buzgan fell-i, mačči zuxxeɣ-ak-id zuxxeɣ. Taddart-iw teẓriḍ, seqsi fell-ak dinin, taddart-iw teẓriḍ. Tettɛawed ɣer dak micro, mi teẓriḍ kečči. Bien sûr, ssneɣ, bien sûr, bien sûr. Si ma yella win yessnen taddart-nneɣ, ad k-d-yeḥku fell-i, ncallah. Non, non, ssneɣ, ssneɣ quand même, ssneɣ. Voilà. Akkagi, ncallah, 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 ad frunt akk, ncallah, d amakan. Tanemmirt-ik, Muḥend Akli. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya. Aya, ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik. Merci. Donc, akkagi, newweḍ-d. Azul. Azul, lxir fell-awen. Lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Ça va, labas. Ça va, lḥemdullah, anwa i d-yessawalen? Lyas, Lyas si Tizi Uzzu. Lyas si Tizi Uzzu, lɛeslama-k a Lyas, ça va? Lɛeslama, lḥemdullah, kunwi, ça va bien? Ça va, ça va, lḥemdullah, amek? Bɛed au sujet-agi n wass-agi, ɣef Zelfani, waqila Dda Muḥend. Oui, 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 oui. Tura, on a tout essayé, la direction, on a tout essayé pour qualifier Zelfani, mais je vais d'abord, il est temps de passer à autre chose. D acu-t autre chose? D acu axeddim? Voilà, passer à un autre entraîneur. Ad d-awin un autre entraîneur. Anɛam, a Dda Muḥend? Ad d-awin wayeḍ. Est obligé, est obligé, puisqu'il n'a pas, il veut pas lui donner une dérogation. Umbeɛd, est-ce qu'une dérogation, c'est un entraîneur étranger. Yesɛa le CAP A. Je vois pas ayɣer ara yekcem di le bras de fer-agi. Mais acu ɣef wiyiḍ fkan-asen des dérogations? Et nous, d'après la version, c'est des Algériens, c'est des entraîneurs locaux. Eh, mais la loi, c'est la loi. C'est la licence CAF A. La licence CAF A. D la CAF i tt-id-yettaken, mačči d Lezzayer. Ah, isem-is d awal-is, ah. Et donc, ma yella la CAF, c'est lié à une loi de la Confédération africaine de football. Ça veut dire la CAF, ça veut dire la CAF ur tessexdim ara mebla ssebba. La CAF waqil ḥebsen, safi waḥed 3 neɣ 4 ans-agi ur ttaken ara les licences-agi. Acu ɣef ur ten-ttaken ara? Wallah, ma c'est au niveau de la CAF, nutni i bloquan les CAF, les diplômes-agi. Mais les entraîneurs africains. Ugad-agi qqaren ttaken les dérogations pour les Algériens. Et donc, akkagi, am ticki tfavoriziḍ les Algériens au détriment des étrangers. U la FIFA ur teqbil ara wakini, teẓriḍ akka neɣ xaṭi? Maɛlic, a Dda Muḥend, tura wagi, semḥ-iyi, wagi d ṛṛay-iw nekkini, balak lḥeqq, balak, non. Ṛebbi d lɛalem. Non, nhedder, nhedder, nhedder kan, wagi gar-aneɣ, nhedder. Ṣaḥa, Dda Muḥend, tura le sujet-agi-nni, il est, ccɣel, il est compliqué. Tura nekkni nṭaleb la dérogation d lḥeqq-nneɣ, parce que fkan-tt i wiyaḍ, nutni sɛan ssebba, qqaren c'est un entraîneur étranger. Maɛlic, nekkini, ar ɣur-i, nekkini, ar ɣur-i, pour moi, le bras de fer-agi ur d-yettawi ara bien la JSK. Lukan c'est un bras de fer pour autre chose, anda kksen lḥeqq-nneɣ, meqqar neɣ acu. Parce que ayɣer, mačči à chaque fois txedmeḍ un bras de fer, un bras de fer txedmeḍ kan deg wayen iǧehden, deg wayen yesɛan lfayda tameqqrant. D awal lɛali, d awal lɛali, d ṣṣwab. Allah yesselmek. Tura l'entraîneur-agi-nni, déjà nekkni ur t-nessin ara, peut-être yesɛa des qualités, peut-être il va pas réussir, peut-être qu'il va réussir, mais yecba-yi-d Rebbi, si le moment d-nwala un autre entraîneur, les résultats cwiya kan, le rendement cwiya kan, l'effectif cwiya kan, alors il vaut mieux passer à autre chose, ḥaǧa iǧehden, comme ça, remplacer un entraîneur le plus vite possible. Umbeɛd ad nesqeɛd la direction, ad tt-nesqeɛd très, très bien, nsali le moral des joueurs pour passer à, tsemma, autre chose. Ad nruḥ à une étape nniḍen. Kif wagi d ṛṛay-iw. D awal lɛali, tanemmirt-ik. Balak sɛiɣ lḥeqq. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, Lyas. Merci mi d-tsawleḍ. beaucoup. Bonne journée. Aya, à toi de même. Aya, bslama, bslama. Ɛla xir. Akka ihi, newweḍ-d, le direct akini ad t-neḥbes kan dakini, ce n'est pas la peine ad tessiwlem. Twaliɣ Rabaḥ yessawal-d, c'est trop tard, parce que désactivé dihin, donc ur nezmir ara. Voilà. Newweḍ-d ar taggara, donc, akken i d-nniɣ, ar taggara n srid akini, le direct akini, llan wid i k-yennan il faut passer à un autre plan, c'est-à-dire recruter un autre entraîneur. Nekki, personnellement, je suis pour le maintien de Zelfani, quitte à le qualifier comme joueur, i le prochain mercato, tura ad iṭebbeɛ kan ad yewxem, balak ad iseyyi ad aɣ-d-yawi lfayda. Le prochain mercato, ma walan ur s-qualifien ara, ad t-qualifien comme joueur neɣ comme autre chose. Lmuhim, ad ixdem lxedma, il faut lui donner sa chance. C'est injuste. Un entraîneur t-id-tawiḍ yettentraîni la Jordanie, t-id-tawiḍ ɣur-k, d-yuɣal dagi, sachant qu'il y a des dérogations qui sont faites. Donc, oui, netta s-fken la dérogation, c'est tout, hein. Pourquoi pas? Acu? D adrar, d adrar ma tefkiḍ-as la dérogation. Voilà. Donc, akkagi, ad nfak kan s kra n lexbarat i nwala ass-agi tewwi-d Radio n Tizi Wezzu belli, akken win d-nniɣ, wid ittekkin deg wahil-nni, Ɛadel, neɣ lbenni n tmezduɣin, Ɛadel 2013, nnejmaɛen ass-akini zdat n uxxam unṣib n lwilaya n Tizi Wezzu bac ad ṭelben akken ad sen-id-ɛejlen lebni, le programme akini, u sen-id-fken les solutions ɣef wayakini. Donc, voilà, c'est tis snat, dima Radio n Tizi Wezzu tewwi-d belli d tamiwin ɛlayen n tmurt, Gaziki, akk Aẓru n Ṭhur, akk tamiwin nniḍen, tewwet-d kra n lpudr, la poudre, la poudre n udfel. Meɛna anda-k adfel n furar 2012, asmi même daki di Tizi Wezzu yeɣleq, ayen s-qqaren, yeɣleq iberdan daki temdint n Tizi Wezzu, voilà, donc, voilà, donc, yuɣal-d nniɣ-awen ugeffur iḍelli, bon, ass-akini ṣṣbeḥ yeqqel-d yiṭij, tebda tagnawt tṣeffi, voilà, d waki kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ di tṣebḥit-akini, voilà, ad nuɣal tameddit, ma tebɣam ad d-ikkem yid-neɣ, ad nuɣal tameddit s srid nniḍen, l'émission-nneɣ Micro Ouvert ɣef 9 d asawen, ɣef 9 alamma neɛya, ass-akini normalement ad nexdem le direct-nneɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.